Uvua upingana makasa ende kunyima. Kadi wakudia societe wakuenda nabu yani mubateleje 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 tun hadi upete kile ya kuli muambilangana malu kayi o wewe udi muenyanyi muntu wetu mushipa kukole kudi bambi betu ba Nzambi ne kudi bakuidi kadi udi ne bakaji ba mutu wetu batuambile ne mubika mulukita musana Yezu kubuela mu deba wabu amu, wamba ne, Nuenu nudi bantu bapote, bantu kanuyi meji, kanuyi lungenyi. Kanuena bamanye ne, bidi bikengela ne Muana wa Nzambi apitshile mu njila wa dikenga awu bua ku ndekelu atumbishibue. Kanuakabala meyi a Mose, kanuakabala meyi a baprofete, kanuakabala mikanda minsantu idi yakula tshilumbu tshia Muana wa muntu anyi? Benda bayukila, Yezu ubuela mu deba wabu, utuadija kuyi uba-eclairer, uyi ubatokeshila Mifundu Minsantu, uyi ubumvuija, uyi ubumvuija, bobu benda baya, benda baya, benda baya too ku mesu kufika. Bakadi pa bakaji ndumba. Buimpe bua muyuki, to nanku tuladilayi muaba eu, tuye ku tshikaji mutshi. Yene bua comme ça bu nuenu lala apu meme ndi ntungunuka to. S'il vous plaît, s'il vous plaît frère wanyi kuyi to. Tulale bonso muaba eu. Ku mesu kukadi kubi. Muaba utudi etshi tshitupa tshia njila tshitu tshibi. Ngitabayi amen. Yezu kutu nyuma muto muishi muishi. Ah, tuyani ku lala apu. Babuka ni bua mulanda wabu basomba kudia kua dilolo mu bilele bia batoke kukumbana balongolole mesa bamone Yezu wambula mu tshipese tshia diampa pa mesa bandisha mesu kutuadija kutendelela Nzambi bo bamutangila tshibula diampa ubapesha anu kadi ubapesha diampa tshibula disambila bua kudia mesu abo mukanda munsantu wamba ne mesu abo akatabala Bakapapuka, bakamona ne, utudi tuakula nenda, utudi benda nenda mutantshi wonso eu, wasangana Yesu muendanyi muenza. Padibu mu dipapuka adi, mu dikema adi, mu dimutabalela dia bimpe ne bulelela nyeye anu muvuye wenza netu ku mesa, utshibula diambu mundimue mesu akutabala. Batangila ku mesu badisanga bashala anu bobu nkayabu bu mudi aba babidi. Yeye mushimine, mushimine. Lungenyi lubajimine diabu bia pa mesa biakashala bakudimuka abakaji ndumba papa ana bale bapingana kabidi bale bapingana kudipinganamu ne bamuisa Kupatadi itaba amen. Deba wabu wa kumpala kuvua bobu nkayabu. Ah, c'est vraiment bintu bia tshianana. Kutuendeka tukubanda tupueka nenda. Tudi bamukuata ku mesu kwetu, bamukuma misonso, bamukengesha, bamushipa, bamushika, bamutunsunsuka. Ayi nzete ya Deba wabu bobu nkayabu. Mudeba wa bobu kayabu wa mukenji kubuela. Uyuyukilana na tshimenga, deba wenu pa tshimenga, muyuki wenu pa tshimenga. Pa Yesu wa ku Nazareta wakashipa bualu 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 nku. Ah, ki mubila nku. Nakuye nudi baba bafua. Bakudemeji bakude kungenyi. Kabiakadi bimpe muana wa muntu kuenzedi nanku awu kumukuata kumushipa kumukengesha bua bua abike apre matuku asatu. Mose si muamba bualu ebu, Yeshaya si muamba bualu ebu, Yelemiya si muamba bualu ebu, baprofete bonso Zakaya si muamba bualu ebu. Kanutu nubala mikanda minsantu anyi? Eh, butuku bua kuela kudia kabidi, Yezu mubuele mu deba wa ukangula mesu abu, bamumone bakumanya, ubajimina. Balekele bituhamanyisa deba muisatu kuatshishi katuetuleka tukukala tupingana tuikufile témoignage bana bebe twakwezi tshinani apa wewe besa mubiasa muisatu deba témoignage kadi kudeba wa bua dipingana mu Mitshima yetu kayitu munda mua mitshima yetu kakuyi munda mua tshinyi? Tudi bende nende distance dile. mapite bungi a mukatshi ku Mose, too ne padiye ututshibuila mutanda wa bidia, mitshima yetu kayiyi itema munda bua tshinyi? Mitshima yetu kayiyi itema munda bua tshinyi? Beba wabu muisatu bobu nkayabu. Yezu mumane kushiya batuadije kudikondanena, badiumvua bantu ba patupu, badiumvua bantu batshidi diba didi muakane mitshima miprofite, bumvua mitshima milale tulu, kayiyi itabuka, kayiyi itema, kayiyi isakaka kumpala kua meyi a Nzambi, kumpala kua Muana wa Nzambi. Ngitabayi amen. Mushindu udi bana betu babidi aba baditula nkue, badipisha, badikondane, tshiudi mufunda kulu kua mitshima, mitshima yetu mutantshi tokuete nende mutantshi wa meyi a Nzambi adi matuambila, mitshima yetu kayivu itema bua bua Kutema muanabu ne dishima. Badi basue kuamba ne, mitshima yetu idi mishima bua tshinyi? Mitshima yetu idi mitalale bua tshinyi? Mitshima yetu kayitu ikanguka bua tshinyi? Tuetu bende nende njila mulelela, yeye netuambile malu mashilashila. Mitshima idi mitalale nunku bua tshinyi? Ivua mishima bua tshinyi? Kayitu itema bua tshinyi? Bua tshinyi? Ke bua tshinyi ya mu mutshima? Tudi ne kubala mukanda wa Matayo, Yesu nkayende mu chapitre wa dikumi ne mitanu, verse wa dikumi ne mitanu to ne ku udi wakula bualu bua mutshima. Udi wamba ne, Meji mimpe onso, meji mabi onso adi muntu mua kuela adi apatukila munda mua tshimanyamba mu mutshima. Tshienzedi tshimpe tshionso, tshienzedi tshibi tshionso tshia muntu tshidi tshijuka source mutshima. Nunku bia Nzambi bitudi basombele ebi, bua wewe kumanya dikadi dikukuate, biandika dikuate tshimanyamba mutshima. Bakuabu batu balua apa mbana ne mubidi. Ah, meme tshimuya, ah, meme tshimuya. Bakuabu hatu basomba apa, udi upatuka anu mubuyi mu luangu. Ki munguye nansha kasinye ka bia Nzambi nansha kakese to. Mubidi munene mubidi mutalale, mubidi mushima. To mu bia Nzambi emu bidi bikengela musangu mukuabu umvua batshiamba ku tshitu tshia memu, umvua tshikutake mu nshita. Be ki muvua binanku amu. Be tshivua mumanye tshito. Kikadi ne bayi mu bana ba mupende benu ba Paul ba. Nitabayi amen. Ba prophète Paul. Ba Nzambe malamu a. Mulwemwe nuusangane bana ba Nzambi bakadi ne mitshima yabu mifile kudi Mukishi wabu awu ne Nzambi wabu awu utue upete upenda bana bakadi mabi bakadi ne mitshima yabu mifile kudi tshikadi bitabuja badi badi banyisha udi usanga mukuabu mane ku udi usanga mukuabu tshiakabitshia muanetu Umvue diyi adi dimunyungisha, dimunyungisha anu mu buimpe, dimukumina tshikashi, yeye usanka wela mpasa mumue ne muntu wenza Nzambi musue. Mukuabu diyi adi dimumbusha ku bubi, dimupingaja umvua mene, ah, tshivua mumanye to, Nzambi amfile tshinganyi apa, amfile. Dishintuluka. Babidi badi badikondane, badiebeja ne, Bua tshinyi tudi bende nende bidimu bungi nunku eku kundeja? Bua tshinyi mbatuishe ku tshiambilu etshi too ne mukangade ne mubisabuje ne muange mene kudi bayishi banene? Mitshima yanyi minene bujitu, mitshima yanyi mishibale, mitshima yanyi mipate, mitshima kayiyi ikanguka. Bua tshinyi mitshima yakendelesha kayiyi itema munda ya bantu? Mutuambile malu manene mu mukanda wa Nzambi. Kadi mitshima yetu idi nanku mitalale bua tshinyi? Kayiyi itema bua tshinyi? Bua tshinyi mitshima yetu kayena itema munda? Ndi ngimanyina apu, bualu lumingu elu ne mbingu mikuabu idi ilonda, tukadi mu matuku a dimueneka mueneka dia Muana wa Nzambi. Ngitabayi amen. Udi umueneka ne babidi aba mu njila wa kuema Kleopase ne mukuabu uyali kumueneka kabidi bakuabu uyali kumueneka kabidi bakuabu yali umueneka mueneka to matuku makumi bungi aba anayi. Mu dimueneka diende dionso mudi malu abidi. Bualu bua kumpala, kutuisha bena mpata ya ne, ki mmufue, ki mubike to, mmufue. Bua mpata ya kuende tshinganyi apa? Bua kutuisha bena lukuna bajadike ne, Nzambi katu wamba bualu bushima to, ndi mubike bulelela. Bualu buibidi bua dimueneka mueneka diende 40 jours, uvuyi ulongolola bantu, wenda ubapingaja mu njila wa Nzambi. Itabayi amen. Anu bualu babidi aba bakavua bafike munkatshi mua tshisumbu, bashiye bapostolo, bashiye bantu bonso, bakabaya mu afere yabu. Yeye udi ukubalonda mu njila, udi ukubamuenekela. Tuanji kubabela nudi bana ba mushindu kayi? Nudi basowa kayi? Kanuena ne meji anyi? Kanuena kumanya mukanda wa Nzambi anyi? Kunukayi ne kunukayi ne penyi? Pakamumanya ne yeya, pakatapuluka lungenyi, mutshima kutapuka, bakapingana kabakaya kudiye. Bua tshinyi wewe mutshima ukole utenda bualu kampanda upingana bibi? Nuenu bateleji, muntu ngambile Nzambi katu wa tshibidilu to. Nuenu bateleji musambu wa bana muakule diyisha edi. Muisambu bene dinanga bimba muakule diyisha edi. Wamukekibo. Si musambu di bimba yonso. Papa Jean-Pierre, général Kimino musambu edi. Fimula kadi musambu edi. Kabatshibishi mena apa Yezu bika Pasaka ibingu lutulonda lwa babayidi tukababidi tukanyisha lwatshi Kamua kebe ka kalo ako ne ka Nzambi bidi bipetangana bimpe bimpe nunku bikunyungisha. Kadi wewe wewe muntu wa Nzambi tukupeshe wewe utuku. Muntu wa Nzambi ni kaula tu. Nansha wewe nansha wewe nansha mwene dabo. Bakubikile mu gouverneur mu audience au gouverneur. Bakamba kwakile bakupesha nkwasa musoko. Kudi bena securite wa gouverneur. Bakumona mutantshi wa ne telefone wani. Wa gouverneur ebijaba bikoyo bano mubeshe musala muka basomba bakumona wewe wakata kabwe kuzu gouverneur tobena neshimbo bito michimo yenu jindedi ikako ikali tema malu abena angenya apa dibika dia Yesu Kristo dimueneka diebe tuetu dikuenzekele biebe neumvue too ne mu mubidi webe wa buntu ne mu muoyo webe wa buntu ne mu mashi ebe a buntu ne mu luendu luebe lua buntu mu mishindu yebe ya buntu mu nsombelu webe wa buntu mu nsombelu webe wa buntu mu tshitululu tshiebe tshia buntu mu yebe mishinga ya buntu dibikele mutshima webe te te wewe muzi wa Nzambi mupatu 50 francs mudiye mu tshisumbu tshijima bua kuikuela Nzambi mutshima webe mubembele udi useka mutangile ne bualu kayi bibi be babidi badi bamba ne mitshima yebe kayakadi itema bua tuetu bende nende njila munene yeye mutondele malu manene mitshima yebe ishima bua tshinyi kayi itema bua tshinyi muena Kristo yeya wajibika dia Yezu Kristo yeya wajimueneka dia Yezu Kristo yeya mishimu yetu te te mutangila badi mama ko mo to kashima te wakiti mani kukwelekise imani kupata muchi utemana muchi ndoto bale bonso bonso bisa ezali kasakiani ezali kasakiani lomo ndaki ya to wewe muchi muntu uzuko wele mushi wa bila mushi wa malongo atali munda bele nzambe we muchi muntu uzuka pabula bako jinaka kuto toni neve we muchi muntu uzuka ndati makasa kuchiri wa chakupada umesa mulamba nikwasa telefoni kweli mwanji kwela nzambi kumuli mwenye ukalwela mwenye bana nzambi kumuli mwenye kutulele to to kulele bana chinye ndi ndi wachi ngwa nzambi mwana kuchi kwa cha. Udimuke bua kuikadi usomba ne bantu badi bamunekijanu bipe butumbi mu miyuki yabo ne malu onso kabayi batshina Yehowa Nzambi, kabayi batshina Yehowa Nzambi. Kristo kulaba pabuipi nabo, wenda nabo kabayi bamumanya, wakabakonka nudi nuenda nuyukila tshinyi? Oh, malu a matuku aa. To tulekelayi miyuki biyukiyuki. Bana ba Nzambi badi bapetangana babidi basatu, akulayi malu a Yesu, akulayi malu a ditabuja, akulayi malu mimpe a ekeleziya. Amen. Amen. Diba dionso didi nuteka Yesu mu muyuki wenu, diulu ndi numona, diulu didi disangisha kunudi amu. Panudi nusomba mu muyuki wa basatu mutuangane miji wa tshijanu, wa mufongo, wa kabinji, wa muoyo mubi, au muaba Yesu wetu katu ulua to. Katu ulua to. Kudi tshikondo tshimue tshia kupesha Nzambi mulambu. Lelu bivua anu bia patoka. Ki mpindieu dia lumingu lumpala badi bimba kamua aba bimpe bia batukuji badi bimba tubidi aba lelo bimba kamua. Mulambu eu wa buatshia buatshia udi ne muoyo udi ne muoyo amen mulambu wa buatshia buatshia Wamba mu tshitupa tshitekesha ne tshia bena katuku ne, Ku dituku ku dituku, mulambu wa ku dituku ku dituku, ku dituku ku dituku kusumba makala, ku dituku ku dituku kusumba mayi, ku dituku ku dituku kusumba kula, kusumba tshilunga, ku dituku ku dituku. Tshiena mua kuamba ne to. Muoyo webe wowo mutembeshe udi mua kushintulula tshintu bela. Kanoji kuela to. Kanoji kuela to. Udi mua kuanza kuandisha bikale muele minesu, udi mua kumva Nzambi ukukebesha muoyo webe kushintulula. Tshia Nzambi tshivua ne tshishintulula tshienzedi. nuikale mu nzubu wa Nzambi, numanye tshidi ne diba. Mu mu 14 heures de la terre. Bua mitshima yetu ikale itema. Mulambu wetu wa bituku tuetu bia ku dituku mbipite bipite bipite katudi tupesha Nzambi. Tushiya malu a bidi a kudi Nzambi mu mukanda mua mukulu wa Ekleziya Jean-Pierre Malenga Kalala. Ditukusakidila munda munyi emu bakemishila muena meyi Nzambi mukole tatu wa tshiendelele ukemishila muena meyi ditukutumbisha tshiendelele Nzambi wetu mukele muetu bualu bua tukusambakana ne diyi diebe dikumbanangana menemene ne tshikondo Yehowa Nzambi wetu mukele muetu bidi bayidi babidi bumukunjilu wa ema bwekulu wa ema Yehowa Nzambi wetu mukele muetu babikilangana bikala tshibua Yehowa Nzambi wetu mukele muetu mitshima yabo kayitema mitshima yabo mikole bakumoyo bua bulelela Yesu Kristo buno bualu bua kufua ne kubika Yehowa Nzambi wetu mukele muetu bakala kumumanya anu pakatshikula bidia kubapesha Yehowa Nzambi wetu mukele muetu mesu abualu bwakati bitayitayi akabuluka yeye mwana kuya Nzambi wetu mukele muetu wele mitshima yabo eyakati temba kabakati mumenye bwase yeye Thank you.